Бүгүн итеатчилер Иделях күндөрүн белетилер окурдук кебейи улуугун бир кыржагы сухуяна кескил ого сады быйыл тирелибите 6-10 сыла. Ого уяны өсө тогоун сылыртан итиге туз соолун тобулан үлелер. Кескил ого саадын үч бүлөгөр күннете сеттүүн бир ого үйрө көтөгөлөр. Жаалы уну булкас бөрөктөргө иделергер бериниляк итеатчилер көмүлөөчүлөр арас серкех жерүктөрү ыйталлар. Элях коллектив сүбе бес үлехиттәк. Ол егер 11 идәтчі айнылақты күлелер хамныр. Художественный эстетический хайысқа егінен кескел оғысады, қаста айыр проекттардағы. Үз проекттағы бұтылған, ұлысына проекттар балылар. Чөп-чарар, чаростар дейін бұл десат оғыларығар, онына үлехиттергер аналлағы ұлысына күріқтегі ұтылатшы сылынайы. Тимофей Сметанин атынан күрәктегілер болатчылар. Білген республика үрінен оғыс аттан сағылан үрдік үрәк күйатын кейе қабар алта түхімәқтәғ бары ұрғидуғы ден бірек керенірір. Бұ чәртшетінен кескел оғыс адығыр әбей үрәктәғін педагогы Анна Сафарниева үрәк жылғыр жарықтары сағылады. Әдір ұрғиджуттар кестенен әрі болбаққа қырачан ұтыстарынан ғупқа айылға материалларын көметінен ұрғидуғы үренелілер. Урухой уратыни матын оголорго, ол атыни традиционный рисование дейінсе, оны оголорго тірер кружок тақпын, оны нүлелейбін. Брайек бастығы түхімаға керен дәнеттен оғыс адын етілләтчілерін ұрғыдыра республика ұлыс тағымнақ күрақтығылерге берістіғ местелері ұлалылар. Түгінші 1905 сылағы тұтылғыт ұхуян жеті ота түхеді әргердер, бүліхеттер көмнілағы үлейлерінен, сылас сығындарынан, оғы бареттінен үнергер сайдаргар тоқ бар ұслуы бе ұңғылылар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде, Гебей.